Дица жакъа гьарун букӀана ГӀазизов МухӀаммадида отчет бокьинин гьабизейин абунха, бащдаб лъагӀел анаха дун гьанив таралдасан, нужда ракӀалдабго МухӀаммад ГӀарифица абун букӀана, гьадин жив вачӀарав гӀадагӀансеб гӀарац букӀанин, цинги гьанже жив унеб мехалъ миллионги хадуб бугин абун букӀана нуждаха. Гьанже щивав чиясул жинди-жиндир батӀияб взглядал рукӀунелъулха, дир пикру буго гьадинаб. Мажгиталъул гӀарац бакӀаризеги бегун букӀинеги бугеб жо гуро. Мажгиталъ гӀарац буго хвезабизе бугеб жо мажгиталда тӀаде. Нуж дунгун разиял ругищ гьеб жоялда? Мажгиталъе гӀадамаз гӀарац кьола сундуе? Гъо, мажгиталъе хӀалтӀизабизе. Гьанже цоги буго гьеб бакӀалда гьадинаб жоха. Гъо, мажгиталъейин абун, гьал къедазеги, цоги ковёразеги, цинги цогидалъеги гуреб, цогидаб, мисалалъе, зарплатаялъеги кьолелъул гъоб гӀарац, гьелъ цинги нужеца кьолеб мехалъ гӀарац. Кье цохӀо мажгиталъе гуреги, мажгит гӀуцӀулел чагӀазейин абун, гьеле гьединаб нияталъ кье, щайгурелъул батӀияб доход букӀунаро нижер. Гьалагъаб нужеца кьураб гӀарац гуро, нужеца киса гъоб гӀарац багьизе бугеб зарплата кьезе. Цинги гьединаб нияталда гьеб, щайгурелъул гьебги мажгиталъул маслихӀат кколелъулха. Гьаниб буго гьадинаб, цӀакъ захӀматго хъванги буго гьаб, дида лъаларо бичӀчӀилищали, приход было на 1 июня 2016 года 713 743 рубля. Приход гьадинаб буго: 11 560, 7 750, 15 800, 8830, хадуб 1000 гъурущ, 5500 гъурущ, 11 450 гъурущ, гьаб сбор буго гьаб, рузманалда хадуб гьабулеб сбор гьечӀищха мажгиталъе? Гьелдасан щвараб гӀарац буго гьаб. Цинги 8950 гъурущ, 500 гъурущ, 5910 гъурущ, 1820 гъурущ, 34059 гъурущ, 500 гъурущ, гьединго 8530 гъурущ, 15000 гъурущ, 6470 гъурущ, 3000 гъурущ, 5600 гъурущ, 1000 гъурущ, 500 гъурущ, 18950 гъурущ, 2000 гъурущ. Гьаб буго приход. Гьанже гьаниб буго расходный. Расходный буго 19900 гъурущ, сундеяли хъваничӀо гьаниб, гьабги хъвазе лъикӀ букӀинаан. Цинги 15000 гъурущ, 500 гъурущ, 42000 гъурущ, 960 гъурущ, гьаб 42000 гъурущ зарплатаялъул гӀаги батилаха гьаб. Цинги гьединго буго 2160 гъурущ, 4700 гъурущ, 770, 100000 гъурущ. Гьаб буго 100000 гъурущ босун букӀана видеонаблюдение гьабизе мажгиталда. Кутакалда лъикӀги ккана гьеб, пайдаги буго гьелъул, цинги къваригӀел жоги буго кутакалда. Цинги гӀемер уже случаял ккун рукӀана гьелде балагьизе ккарал. Перемотатги гьабун, балагьизе рес бугоха гьабураб записалъ. Гьел цинги нужедаги киназдаго лъан букӀаха, цо лишний жал гьаругеха мажгиталда жани. Вас снимает камера. Гьединго 37000 гъурущ, гьабги зарплата кьун араб бату гьабгиха. 8630 гъурущ, 1660 гъурущ. Цинги гьаб цоги нухалъ гьабизе ккелин ккола дида, цо сундухъ гьаб арабали цо даб уточнитги гьабун, цинги гьале гьадинан унаха, дида гӀарац бихьуларо, диналъ вацал. Гъоб гӀемерисев чиясда ккола, гъо имамасул кисиниб унеб жо бугин гьаб. Валлагь, я ящикалда рагьулев вукӀунаро аскӀов, я дихъе гъоб гӀарац кьунани, мисалалъе, жаназа как байин абун бачӀунеб буго гӀарац диса, гъовго чи витӀула кера, ГӀазизов васухъе кье, яги дове ящикалда жани рехин абун витӀула. Дида гӀарац бихьуларо мажгиталъул. ЦохӀо зарплата буго 10000 гъурущ кьолеб, гьеле гьеб жо бугоха. Гьел цинги нуж щакда ругей, диналъ вацал, нужер капек добе гьанибе лишний бакӀалде унеб бугин абураб жоялда. Аллагьас нужер кьурабщинаб къабулги гьабеги, хадуб кьезе Аллагьас нужее кьезеги кьеги цӀикӀкӀунха. Цинги Аллагьас хутӀарада баракат лъезабеги. Цинги гьединаб мажгиталъе жоги кумек гьабулезе кидаго дугӀаги гьабула нилъеца, алхӀамдулиллагь къолги цӀалун, иншаллагь, гьезда гьелъул хӀасилги бихьила.